Tvoju sunu slijedimo iz dana u dan. O časni pejgambere, snijemo tvoj san. Ja Muhammed Mustafa, ori na sav glas, odjekuje do neba kasida od nas. Ja Muhammed Mustafa, robe najveći, zbog tebe se želimo svega odreći. Cijeli život provesti Kur'an učeći, Allahu se klanjati, seđdu čineći. Poslije tebe ostaše na putu pravde samo blijede kopije, propale nade. U sporedu sa tobom, tvojoj navici, nisu vrijedni riječi ni naši prvaci. Još ti se tijelo nije ni ohladilo, a tvoje se učenje zanemarilo. Cijeli islam sveli su na borbu za vlast. Pasti čelom na seđdu ne biješe im slast. Prežaliti nećemo moći nikada Karbelu u plamenu našeg sumraka. Prolila se dana tog krvica sina tvog, prolila se na sve nas, kaznio nas Bog. Nismo podigli glasa, nismo marili, tvoja su dva viteza nas posramili. Brzo nas je stigao Bog svojom osvetom, stidim se što pripadam rodu prokletom. Od tvoga sjemena časnog, plemenog, jedan cvijetak narasće, obećao nam Bog. Najljepši i najčišći, najmirisniji, cijeli svijet obasjaće Hazreti Mehdi. On će biti Božji znak, milost svijetu svom, donijet pravdu i svjetlo svojom pobjedom. Tako ćemo osvetiti tvoja sina dva, ja Muhammed Mustafa, ja Resulullah. Neka znaju dušmani i nevjernici, Islam će pobijediti, neće silnici.
mi sretno umiremo ko muslimani, jer se Bogu vraćamo. Inna lillahi